Patompoangengngi pedde'engngi patompongengnge. Seuwani, napolewi deceng tennapasau ininnawae. Maduanna, makuttui pegau pakkasiwiang ri Allahu Ta'ala, pedde'i upe'na lino enrengeng upe'na ahera. Mattellunna, maugau bawangnge iyanaritu dodongiwi arajammu enrengeng awatangemmu. Maeppana, masero pakaiya alena, iyanaritu pedde'i assimase-masengnge, bettuanna, masero ripakatuna ri Allahu Ta'ala ri sininna atunangengnge matti ri ahera. Artinya, ada empat masalah yang dapat memadamkan empat hal. Pertama, menerima rahmat tapi tidak pandai mensyukurinya. Kedua, malas melakukan ibadah kepada Allah, menghilangkan kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat. Ketiga, berbuat sewenang-wenang, itulah yang meruntuhkan kebesaran dan kekuatanmu. Keempat, terlalu mengangkat diri sendiri, itulah yang menghancurkan rasa kasih sayang di antar sesama. Artinya, ia akan direndahkan martabatnya oleh Allah di akhirat kelak. Na iya wanuae engkapi nabole ennengnge passaleng nariaseng wanua madeceng. Seuwani, engkapa arunna. Maduanna, engkapa uwai tuona. Matellunna, engkapa assurenna. Maeppana, engkapa pasa'na. Mallimana, engkapa tomatoanna. Maennenna, engkapa sanrona. Artinya, sebuah negeri baru dikatakan aman dan sejahtera apabila memiliki enam hal. Pertama, memiliki raja atau pemimpin pemerintahan. Kedua, mempunyai irigasi atau sumber air. Ketiga, mempunyai hubungan keluar atau hubungan diplomatik. Keempat, mempunyai pusat-pusat perniagaan dalam negeri. Kelima, mempunyai orang tua cerdik pandai, pemuka masyarakat, pemberani, dan sebagainya. Keenam, memiliki dukun atau dokter dan pusat-pusat kesehatan masyarakat. Narekko gau madeceng mutaneng ri laleng atimmu, deceng moto napoboa. Makko muasatu nakko ja mutaneng ri laleng atimmu, ja tunasatu napoboa. Iyanatu naita adanna to panrita ri makkedanna, iyatu atie attoronne Allahu Ta'ala. Nakko ja muparaddekiwi ri atimmu, ja tona ritu natorangngi atimmu. Nakko deceng muparaddekiwi ri atimmu, deceng tona tu natoroangngi. Artinya, jika kebaikan yang engkau tanam di dalam hatimu, engkau akan menghasilkan pula kebaikan. Demikian juga halnya jika engkau menanamkan kejahatan di dalam hatimu, hasilnya akan seperti itu juga. Itulah yang dimaksud oleh ulama di dalam ucapannya, hati itu menjadi tempat Allah menyimpan sesuatu. Jika kejahatan yang engkau niatkan di dalam hatimu, maka itu pula yang Allah simpan di hatimu. Jika kebaikan yang engkau niatkan di dalam hatimu, maka kebaikan pula yang Allah simpan di dalam hatimu. Na iya sampuengngi paramata mattappana ana' eppona Nabi Adang, eppa toi ritu. Seuwani, iya sampuengngi teppe'e, iyanaritu belle-bellewe. Maduanna, iya sampuengngi issengnge, pacceccerengnge. Matellunna, iya sampuengngi gau patujue, maraja linoe ri makkunraie. Maeppana, iya sampuengngi sire'e, maraja cinnae. Artinya, yang menyebabkan permata anak cucu Adam itu tidak bercahaya lagi, ada empat hal pula. Pertama, yang menutup iman ialah perkataan dusta. Kedua, yang menutup ilmu pengetahuan itu ialah sifat emosional. Ketiga, yang menutup perbuatan yang benar itu adalah nafsu yang tinggi terhadap wanita. Keempat, yang menutup rasa malu itu ialah keinginan yang tidak terkendali terhadap sesuatu. Jagawi balimmu siseng, namualitutuwi rangemmu wekka 10, nasaba rangemmu ritu biasa mancaji bali. Artinya, awasilah lawanmu sekali, tetapi jagalah sahabatmu atau sekutumu 10 kali lipat, karena sahabat itu dapat menjadi lawan.